Welcome to Uphikelela podcast enqindilili. Igama lami nguLuvuyo, isename nguNgxiki, iitshomi zam nabandithandayo bandibiza uVovo. Namhlanje siphethe uBramike. Abamazi from dala ke bazathi ngumzolisi. Isename nguToni. Tony, ne? Tony. Okay. So Bramike, welcome to Uphikelela. Welcome, Luvuyo. Thank you for receiving me. Ndiyavuya mna kakhulu. So for people abangayaziyo nge-3rd kaNovember uyotsho nge-3rd kaDisemba kukho i-awareness ekhoyo into ze-disability. Ibizwa njani? Apha eSouth Africa kuthiwa i-National Day of Persons with Disabilities. Okay. But why ithiwa day kodwa inyanga? It's a disability month. Oh, disability month. Yeah, disability month. I-day ngu-3rd kaDisemba. Oh, so iyaphela nge-3rd kaNansik. Okay. So abantu abakhubazekileyo, when they were advocating for i-rights zabo, they push urhulumente uba angarecognize only the day. Recognize the month. Okay. It culminated to that day. All right. Abo siphushele i-3rd kaDisemba bo siyakhona. Yes. Oh, all right. Kuzawubraya phi Bramike? Sifuna amapapa thina. As price senza uba wonke umuntu akwazi ufikeleleka kuyo yonke indawo efikelela omnye umuntu. All right. So into ze-access, Okay. into ze-employment, into ze-rights are quite critical kubantu abakhubazekileyo. Yo, ayike. So namhlanje sizabe siphethe lonto, but kuba uzabe usi-educate ngezinye izinto ne siyafuna ukucelebrate nawe. So siyafuna umuntu oqalayo ukubona ayazi into bangabana ngubani uBramike. So sawuthi chu ngawe Bramike and that sifike ke ngoku kwizinto, you know. uBramike uzala ngophi umnyaka endezalelwa kweyiphi town okanye province okanye idolophu Okanye ifama. ifama lo ndawo kuyo. Umna ndizalelwe eAdelaide, le ndawo kuthiwa kuseKhobonqaba ngesiXhosa. All right. Nge-2nd kaDisemba, just before All right. International Day of Persons with Disabilities. Okay. 2nd kaDisemba 1953. Okay. Yeah, ukho young Bramike. Awukho young. Hayi ndisalingana nawe nje. Thina sobabini singobhedo. Hayi uMihle nomdala kunathi. Yes. Yeah, I'm not sure. You said I must explain. No, I think we pen lile leyo qala buzalelwe phi. But then ke ngoku apho sendibambile ngoba se-Adelaide. Yeah. Iyapaswa ke license pe Adelaide. Oh, Abantu bafuna i-license athoba yapha. bengayazi bencimba seBhofolo. Okay. Ingavalwa la khonje yase-Adelaide ingavalwa. So I think ndiyavuya over lonto. I-parents zakho, were your parents married? Do you have siblings? Okanye wawunazo? Just nje leyo into. No, i-parents zam were bebese-Adelaide. And then utatam ke uye wasweleka, I think usweleke na 86, somewhere there. Okay. And then my mom wasweleke na 92. Okay. So andisenabo ke abazali tethe bakalayo. And then with siblings siba yi-6 ekhaya, all boys. Oh wow. So firstborn wasekhaya wasweleka. So I think usweleke ngo-1990. And then ibe ndim, second born. And then ibe ngubrother wam usekhona naye umzimkhulu uhlale eDwesi. Oh. And then emva kwakhe ibe nguThami uhlale eSummerstrand. And then emva koThami ibe nguSiphiwe wasweleka naye. And then the last born ke ngoku
sihlala eSummerstrand. Nilapha eBhayi mos. Nilapha eBhayi. But izawuvela ke wena ke into yoba wayeke uba ngumntu waseBhayi, ungumntu waseSouth Africa wena. Endaphe uba ngumntu waseSouth Africa. So sizawuthi chu ke ngoku naleyo. So ngoku senilapha ningapha i-primary yakho ne-high school zakho uzifundele phi? I-primary yam ndiyifundele eAdelaide. Okay. And then i-high school ndayifundele eBhayi, eNewell. Hamba Newell. Yeah, ndiyifundele eNewell because I happened to stay when I came to PE. All right. Or eGqeberha ngoku. Bendihlala phaa kwaMfundisi Molife. Mfundisi Molife. Yeah, Ngeyiphi loo nkonzo for abangayaziyo? Inkonzo ekuyo. Irhabe. Irhabe. Okay. Irhabe. Hlala phaa ekhaya eJolobe. All right. Sihlala eJolobe. So I happen to be the only son ohlala phaa endlini because onyana bakhe omnye wasweleka and then ubhuti wayesezihlalela. Nosesezidlalela, so umfundisi had collected abantwana, you know, coming from different families, and he created this unique family yethu. Oh wow. Yeah, man. So within that family, ngumfana. Oh, okay. Yeah. Okay. Hey, ndizama ucinga ngoku into kanjani ebalulekileyo. Xa sizawuthetha ngedisability sithini? Into evele ibaleke engqondweni zisuka into yoba hey, uBramak apho ufake i-shades. Hey no uBramak akaboni. Mhlawumbe Steve Wonder, ne? And then hey, okay, so inoba kuthini? Ray Charles. Ithini into where you born disabled ngaloo ndlela, and that ithini into wazalwa unjani? Well, uphuma kwami esikolweni, I had to go and work. Ndasebenza kule ndawo. Ndisebenza kwindawo ezininzi kodwa ke indawo endaye ndasebenza kuyo kakhulu le ndawo kuthiwa kwakusithiwa kuka-Adamas qala. Adamas. But the full name is South African Paper and Pulp Industry. SAPI Craft. SAPI. Yeah. Okay. Babesenza amaphepha. Oh, okay. So ndiqale phaa usebenza, I think ngo-75 or somewhere there. Okay. And then I got injured. I lost my hand through machine. I was working at the lab, so I would go to the factory and tata samples to test them, a lab. So ndonzakala ke, and I lost my hand. But ke, from 1977, I think around 18th of August. So you admitwa ke esibhedlele, but ke ya complicated ingalo le. So the two bones, which is ulnar and radius, kanti zikhwelene. So I had a crack in between the bones. So yaba gangrenous ke. So finally, I think in around 79 or so, I was amputated up above the elbow. You know. So I lost the use of my right arm. So that's basically what has happened. And then in between, again, I left uAdamas. Ndosebenzela in fact ekuqaleni ndisebenze eDoranginza. So from eDoranginza ke ndamka ngo-82
ndasebenzela i-organization kwakuthiwa South African Tuberculosis Association and kuthiwa nguSANTA. You know, as a health educator, so I got trained at Gauteng, Epinon, for that, and then I worked for SANTA. Then after that, ndaphuma ke kuSANTA. Then I think '85, I worked for an organization called World Vision. Before sidlule ndifuna ukubuyela nje umva kancinci phaa engozini as umuntu waselokishini ke nethi thina umuntu kuthiwe ufumene ingozi as abantu basekasi sesibona imali bramake hayi sibona imali thina inhlungu yomnye umuntu sesithi hey noba zikhona imillions eziphumayo ezitheni, or there could be someone omncinci who's going through loo nto ngoku uva ngapha nangapha eyona nto ipopular elokishini nguraf. So ithini process naxana iyikhampani? Is it true ba if someone is injured on duty kuba khona into ezenzekayo for uba lo mntu ilife yakhe ibe better or what? Can you educate us nje around nje loo nto leyo? Well, most xa wenzakele efemini you are insured within that arrangement yomsebenzi. Okay. So you're under Workmen's Compensation Act. Yeah, and then we injure on duty ke ngoku. Okay. So they would inform the people that are supposed to pay or the people that are supposed to take over the responsibility. Kuba ngoku ugulile usesibhedlele, and they would pay for the costs esibhedlele, you know, and they would then make sure that they get a report from ugqirha napha efemini. Ifem will inform the insurers about, look, this employee got injured, and then submit a report, and then no gqirha would say the extent of the injury is like this, and it has disabled the person. There would be inability to do certain things. Yeah, man. Use of your arm fully. Yeah, man. So Kumi, I think it was about 55% disabled in terms of my right arm. And then get based on the calculations in terms of compensation, they will calculate. Yeah, man. Because of that, I was told that I will be getting something like 75 rands a month, you know. Oh, back then. Yeah, back then. Get That was 77. 77, yeah. So it's basically life. And then it gets increased because of the cost of living and other things. Yeah. At the time, yeah, it sense sense at the time. No, yengenzi sense. Ngo-70s, ngo-77 low, 75 rand. Yeah. Yayingasozukwazi umuntu aphile. Yo. Yengenzi sense because you're not basically in terms of what the policy was prescribing, it would make sense. But if you don't know the policy and you have no appreciation of the policy, it won't make sense. Okay. So I then had to work hard, and also ne peer pressure man. Uzafumana imali mfondini. Lelo ndicela nditsho uba ngabana isenjalo nangoku loo nto leyo. So, and it does take a lot of emotions on you, because on the other hand, you are persuaded, you know, something will come out of this thing. And you know, you get disappointed. But I think what is more important in that situation is to make sure that you stay focused. But you don't yes, you won't get your real hand again. Okay, that's wild. Yeah, so I
had to go for a prosthesis, yeah, man, which is the artificial arm. But, it was too awkward, And then, as I was saying, at the time, I had the forearm. So I had the cosmetic hand, yeah, man. But also, bandinika kodwa nesandla, where I'm able to control using my shoulders, yeah, man. So I would have that hand where I can grab something. Oh, wow. Yeah. But after a further amputation, I lost that artificial hand, and then nesinye isandla esike ndandikwazi usisebenzisa. Then I decided I don't want those things. Yeah, man. I can deal with my left hand. Yeah, man. But in hindsight, ndiyacinga into yoba mhlawumbi I would have reduced the pressure on my left hand arm if I would have opted to let me have my artificial arm. Yeah, man. Because you put a lot of pressure kule ngalo isebenzisa qho, yabo. Kanti babe kukhona le buzancedisa, yabo, so that there isn't, yabo. So ngoku, in terms of ukusebenzisa kwakho ingalo, uyabona, ine-pains and aches and all of these things, yabo. So funeka umane ke ngoku uya for massage, this, that, yabo, in order to keep up with the pressure of wanting to use the arm. So, I think it's those things that were a lesson to me. Oh, okay. So xa ndibala nje kakuhle kuba ndizithanda ii-numbers ba awupha ko-26. Yeah. Awupha ko-26. So ku-26 so wenze ntoni ngokwesikolo? Upase umatric, wenza ntoni njengoba so yi-technician phaa? Ubunjani esikolweni the time senzeka le nto? Well, mna esikolweni I was just a mediocre. Ndothanda ugeza, uthanda udlala, yabona. But ke I basically knew what I wanted. I wanted to make sure that I provide for my brothers, I give direction, and I assist my parents so that we reduce the burden, so that I take over some of the responsibility of my brothers. So it was, I think it did shape me. Noba ndibe disciplined, yabona, ndisinde ngoba ndinganxili, ndingatshayi, yabona, because I was focused uba ndifuna le nto, yabona, and I must achieve it. Yabona. And then into yesikolo, to go back, because I remember when I was here in PE, before I left, I think on 91, back to Cape Town. I used to enroll in a UNISA. I'm challenged 3 months and the following year. So in the school it is basic. I think also I wasn't disciplined in terms of friends. I had friends that were a bit reckless. In focusing on things that necessarily would not necessarily let you develop and grow as you would like. So I think yandilibazisa kancinci up until 1991, and I left PE. And ndaya eKapa. Andifuni sidlule nge-speed into yoba iitshomi bezingekho right. Khacacise xa usithi iitshomi ozichuzileyo, because sinengxaki yokuchuza ii-friends even nasebudaleni. So for someone young ekuthiwa kuye yeka ezitshomi azizukudiva, awuzuba right ngazo. So kuwe zayizitshomi ezazithanda istrato, zithanda ukuthini, babethanda ibhola, babethanda osisi, babethanda ukushusha.
ikhasiphe nje lo bhisi leyo so that umuntu oyanga obukeleyo ngoku aqonda uba hey hayi mos the principle is still the same. You know, I think for me, because I wasn't focusing those chaya no sela. I happened to focus on those sis. Okay, Bramaki. So I had friends so as focus up. So I was persuaded. Okay. Yabona xa usenza izinto engekho umuntu othi hayi. Okay. Yabona all the time yabona ubuye emsebenzini ke esawuthini yabona. So you spend your time on that yabona. And that's why ndandidropa out nase-Eunice yabona ndingaqhubeleki phambili because I would be engrossed in terms of this thing kumandi hamba namajita moving from PE to East London siye eMdantsane bona zo Wow. Hey, hi. so nokuma ke at some point yabona you spend time ngela xesha ke you go to a Livingstone yabona so Okay. Hey Bramaki mos xana kusithiwa eyobhuti basebhayi nini mos Bramaki aba ukhalwa ngabo abe ukhalwa ngobhuti basebhayi nini aba inoba ngabaphambi kwam mina bese ndincedisa nje aba uzokuncedisa nje aba baphambi kwam yabona but ke on a serious note I think not that you know into yokuba relationship is a bad thing yabona but when you do it excessively you know it becomes not helpful in your life yabona ayikwakhi yabona and ine risk uwesi ke ngoku I mean I'm sure ukuba kwakulela xesha ngela xesha sasenza zonto ezile xesha le-HIV ngisendibhubhile by now yo so yeah it's something that as you grow up you need to go through some of these things but also learn out of them look le into ayikho right le into manibuye umva kuyo le into it's good to just do it casually yabona when you've got time yabona because after all usakhula you're molding yourself you want to be somewhere yabona so yeah it's something I don't want to say wrong and I don't want in a sense to blame friends yabona because nam kaloku bendiyenza le yabona sasathi ke bengekho hayi yabona no nanziyatsho hayi irongo abantu abayanga irongo kukho into andanoba kudala zabakhona ke izinto ezi into ze-depression into ze-anxiety ntontoni so when you are in your 20s and then kwenzeka le ngozi kuwe unjani uba depressed if ikhona loo nto and then i-self-esteem yakho ne-confidence yakho apha esitratweni awuthiywa magama abantu basekazi kaloku bakuthiya same time kuthiwe kwenu ungalwana okanye nontoni how was that for wena in your 20s ufumana ingozi like apha kwengqondweni nangendlela oyiyo well I think it's maybe ngela xesha it was not so pronounced yabona into ye-depression and like it is today yabona ngosithetha nge-mental health yabona so I think also the going was a bit rough those days yabona akho mntu uzabe kukokosile kucenga ba ithi ngoku yabona must grow up and move forward yabona nento zoba ubukhala yabona into esasiqonda hayi yabona kuzathiwa kodwa ndingumfazi uba ndiyakhala apha so but in a sense ezaa zinto ziyanideka at that stage because nam I had a friend who was also a colleague naye ndasebenza naye Lucia Mfenyana this late okay wandi-introduce ke kwenye i-psychologist eDoranginza yeah. So I went to Doranginza yena uLucia ndidibana naye ke ngoku Well Vision ndandiphangela Well Vision so a colleague yam
introducer ke kulento, but I didn't go fully into it because I felt, hey, man, aba bantu bandibuza into enye, into endiyaziyo. Bakubuza unjani? How do you feel How now? do you feel now? So what can you tell me today? Yabona qamba mizandibazisa le ndinxamile. But these are the things in reflection and Yeah. you know, I missed them. Okay. Yeah, man. Qha ke, you know, because I had this support system yakwamfundisi, yabona, and ambicawe, yabona, and I'm in circles where friends they've accepted me, yabona, and I'm not seen, and I'm able to do izinto nabo. Abazenzayo. Abazenzayo. Sometimes ndigqithisa pha kubo, yabona. Okay. So I think that support system or that relationship ndandinayo ne-friends also did help me, you know, to move forward. Yabona. And at the time, I wasn't aware ukuba mhlawumbi this is an advantage for me, yabona, or it could open up opportunities for me and disability, yabona, at that stage. Yabona, I realized it later. Yabona. In fact, I realized it when I was already in Cape Town. Yeah, but it can open up opportunities. Yeah. Asizaya kuzo. So xa opportunities zama nomgodlo ke. Bra Mike warm ke. So Bra Mike, kungelo xesha, you are now in your 30s, u decide after yona ukuzideveloper, like mhlawumbe soleqa 40 because masele phaka nge-90s ngokuba bumanu bambuyeka eNantskeni eUnisa. U decide ukuzideveloper for ufunda ndoni for ba uza end up ungena ke ngokwezi ndawo ziye zavuleka institutions ne opportunities for wena. End up ufunda what? Well, at the time, I had worked Kwasanda. I was involved with working with area health. Okay. And it was a TP. Sure. And family planning. So I got a take on izinto as a community. We're working in the farms and things. And then from there, I worked for Well Vision. Then I was involved in the development with communities, especially abantwana base preschool and things like those. So at that time, I had after ndenza health education, diploma yayo, before I was employed in the job, so I had to go and do that. So xa Well Vision, because I was involved in community development, I got to be linked to guys base Gauteng babe nendawo where they were training young people, but it was a Velgespreid. I think it's next to not far from Rondeboort. So that dibana ke nabafana bandi recruiter, and then I went to be trained there. And then ndabe nditrainwe khona kwi-community development. Then bandifunela i-scholarship. I got a scholarship sase Code Institute babesenza i-community development and other areas, mhlambi marketing and all of that. So ndafumana ke scholarship, and the employer yami yaka Well Vision agreed that I can go and come back ndizosebenza. Oh wow. Because to me, I did not want to lose income because ndisesikolweni. So ndafumana ke lento. And
I've never traveled outside of South Africa, going outside of Africa. Yeah, yeah. I did go to Swaziland. I did go to Lesotho. Yeah, when I was here. And those are at least the two countries I went to. But now I have not got into the plane overseas. All right. And the excitement in 99, hey, nomhlaba overseas unjani. This was 86. Okay. Yeah, but so I went to Canada, 1986. So, talking about education, I started getting interest in education. So when I came back, I think 87, I then got to be interested in doing other things. Then the next opportunity ndayifumanayo was through a friend yam uMthozami Xipho. Okay. Yeah, so But Twix. uTwix ngubrother wakhe. Oh, okay. Yena ngumnina waka-Twix lo ndithetha ngaMthozami. So uMthozami ke wayesebenza kwa-Mobil Oil. So Mobil Oil ke ne-scholarship ke sayafumana ke apho nayo. Ndangeniswa yoMthozami. So I went to California. Hey. Uthe Canada and back ngokuthi California. Yeah, so in California. You know, lento ndiyisherishayo ke now, it's about i-benefits zokuzinikezela xa wenza into. Yabona, you put all yourself into it and wanting to get a lot out of it. Yabona, and nomntu lo ukuncedayo abone into yoba akamoshi ixesha lakhe ngokunceda wena. Yabona, so for me, laa nto yoba ube committed and you do your best you can. Yabona, because of the opportunity that you get. You are allowing nabanye abasemva kwakho bakwazi ufumana. Kanti xa umosha, yabona, kuzawuthi hey yabona, yabona i-youth man ayimameli man. Masincede aba badala okanye aba badala abamameli, yabona. So kum ke yandinceda loo nto leyo. So I came back. When I came back, I then decided to move to Cape Town. Okay. Yeah, so I did not have a job in Cape Town. So I negotiated with my employer, World Vision, but please, World Vision, can you give me 6 months to relocate from here to Cape Town? Ndisebenza kaWorld Vision. Ndingandigxotha after 6 months bandingawufumana umsebenzi. So bavuma ke. Then ndafumana umsebenzi ke ngoku eKapa kwi-organization kuthiwa Disabled People South Africa. Yeah. So this was now 1992, June, July, when I was employed there. Then ke ngoku saqala into yesikolo. Serious ke. Wenza ntoni ke ngalo xesha? Fika kwami eKapa ke, I started creating a relationship ne-UCT from that time. And then kwakho short courses, adult basic education program, ndangena kuyo, and UCT ke had these things for abantu abasebadala, yabona abangangam, to go and learn and improve themselves. I mean, different programs get to do that. But as I was doing that, I realized abantu abakhubazekileyo abaninzi, they didn't get the opportunity to go to university. And nabanye banayo lo opportunity, they struggle to get to the university. So I felt, okay, now that I am this key person within the disability movement and the disability organization, I should try and influence universities
So saqala kule ndawo research. When you research about disability, intoni le nto sithetha ngayo. So university was interested in research. And then there were other organizations from Norway, that were doing research on disability. And they linked with EUCT and linked with DPSA and linked with me. I used that opportunity. As a result, towards 2000, 2003, between 2000 2003, already I was beginning to entrench myself in terms of making sure that EUCT does take seriously into a disability. And then nantsika ke, because yayindim ke key person, udriver wakhona. So ndaqala ke umane invite ndo lectureisha e-UCT about disability. After that, ndatsho university ndoba, look man, I think we should have a program, that embraces students with disabilities within university. So the only university that I knew at that time, yayisenza loo nto, because we usually get, EUCT usually gets a guest from that university, try Leeds University in UK. All right. So sathunywa ke UCT, we were given a task, UCT, myself and another professor wapha UCT. Masihambe soyijonga uba le university ikwaze njani yona uba ne-masters program on disability. Hey, UK ngoku. Yeah. So sahamba saya UK ke. All this thing is about when you give yourself, you commit yourself, and you work hard, in making sure that le nto uyifunayo uyayifuna manyanya. Khame nje apho bra Mike. Abantu if bakuphosile. You said ngo-92. Ngo-92 you are 39. So umuntu ohleliyo okwi-30s othi yo hayi my life yami yamoshakala, they can still start. Yeah. They can still start. They can still start. And that ngela xesha ubumanu ungabi at 39 ungena kwakho kwa Nantsika at DSA, DPSA, Disabled People South Africa. Yes. So ungene phana in your late 30s bawuzaba na 40. Pha. So umntu angacingi ba into bangabana hayi kuletha kanoqala ngobomi bakhe. Yeah. And ngoku enye ndiyibona into yobangabana, one kukho aba bahleliyo ba able, then kubekho abantu ba disabled abangazukwenza nto kuba besithi bona hayi asihoywanga. Kanti wena ubona i-opportunity yonto ba ye mana abahoyekanga abantu abaphila ne-disability. Let me be part of land. Uyaqonda uba ngabana uyanegotiate ne-UCT for uba makubekho izinto ezenzekayo and uyiphathi yaloo nto. That's impressive. So at the time ke sathunywa ke sahamba ke, we had to learn ukuthi bayiqale njani i-masters program yabo, yabona. And then we came back sayi-introduce ke e-UCT. And then baqala ke nge-diploma program, yabona. So ndenza loo nto ke mna ke ndaphinda ndaba yi-student by UCT. Okay. Up until I finished my masters in 2008, I think. So now we had kind of completely sensitized the UCT. Now we're beginning to go to Stellenbosch University, and other universities. Look, this is important. And at that stage,
we were also, in a sense, trying, because influence yoku-organize abantu abakhubazekileyo in South Africa was also influenced by people from Zimbabwe, you know. And then there was a guy up in South Africa called Friday Mavuso. You know, he was very instrumental, when he was a Soweto, in driving and landed disability. So nathi xa sifika sifikela kuye. So we were also trying to influence urhulumente. You know, there was something called standard rules. Yenziwa United Nations loo nto, 22 standard rules. On how you ought to integrate disability in whatever policy, whatever legislation you have in that particular country. So we worked up sade safikelela kwinto yoba ngoku sizawuinfluencer i-convention at the level ye-UN, with all the other countries, and the organization internationally nayo yayi-organized, that is international. It was called Disabled People's International. So sasi-affiliate kuyo ke, and then we had congresses, lento ukuthi ke national conference. Okay. So i-congress ke, international congress iyabanjwa Australia, kuzo zonke ezi countries. So mna I think ndandiye eJapan. Idolophu yakhona kuthiwa Sapporo. So I went to that one. Other than that, I also joined abantu abakhubazekileyo because I needed to present a proposal in South Africa to say we would like to host the international conference. So sorry nje kancinci brother, andifuna uyilibala ngokulento. Xana nisithi niyenza phaya UCT nifuna ulungisela abantu abakhubazekileyo, ndine picture yam ne. Let's say ndifuna uba yi-CA, masebenze nje ubu-CA. And that kubekho omnye ohamba nge-crashes, ne? U-disabled uhamba nge-crashes. Yinto le ndifuna i-UCT ayenze for lo uhamba nge-crashes. Sirathi ngokwengqondo, siyafana ngokwengqondo, qha ngozi-crashes. What is it exactly lena beniyizama apha e-UCT ba iprogram ethini ezawunceda entweni? Okay, qala. Yakhumbula ndisithi abantu abakhubazekileyo, some of them did not necessarily do matric. Some of them they did matric but they didn't do well. So then they would go and do other things. So EUCT was willing to do lento kuthiwa RPL, recognition of prior learning. All right. Okay. So they did that specifically, also assisting abantu abakhubazekile. Ndikuvile. So then ke ngoku we are given that, then you're able to go in. So yokwenza lento yenzayo, yokwenza law, yokwenza bu-CA. Ndikuvile. Recognition of prior learning was the one that opened up the opportunities for disabled people to continue with their studies. No, ndikuvile. Ndiphantse ndayiphosa lo part ba xa kuthiwa bayancediswa ithini, hayi ke ndivile ke ngoku lo. Other than that, into ye-access, remember kaloku abanye ba-deaf. Okay. So you need sign language interpreters within the university. Okay. So abanye ba-blind. You need gadgets that would, braille machine, all of those things that would assist. And then abanye bazi quadriplegic, which is both legs and arms. You know? And mhlawumbe usebenzisa umlomo to
to do ulifunda. We had another guy, Uvik Uvik he's got a doctorate now. Yo. Yeah, man. So it's all of those things that were required, other than also the access. Movement. Yeah, because abanye it's isight yabo is not so good. Yeah, so they needed to make sure ukuthi bayakwazi ufunda in such a way that bayibone le nto bayifundayo. Ku-enlarge i-font. So EUCT was, in a sense, willing to do those things, and they had a disability program and desk within the university. Mandifuna nje le piece lena ibe clear. Before niye pha zazingekho ezo zinto ezo. Zazi khona kancinci. Okay. Yabona, zazi khona kancinci. Yabona. And kungekho serious, zinga-elevatwa. Yabona. Ngathi benzele favor. Yeah. So funeka ube excited with a little ekhoyo. Yes. Vuyani bayikhona le. Sanufuna more. Yabona, it's like when you have got friends, yabona, you would be conscious about abantu ichomi zakho mhlawumbe umuntu one-wheelchair, yabona, umncede wena. Yeah, azijudise, yabona. So akakwazi uziyela nje toilet yedwa, funeka kube khona umncedisi, yabona. Okay. Kanti i-toilet yakho kuba ibe accessible, bemhlawumbe bezaziyela toilet enganidi wena. Oh wow. Yeah, so it's that consciousness, that we had to build EUCT, babe aware, infrastructure ne landscape yase UCT is so difficult because the buildings are dala. Yeah, man. So ngoku even choosing lecture halls where disabled people would be able to access, funeka babe conscious about ukuthi kuzawunideka le. Yeah. Yo, inkulu into nayenzayo. Buyipati into enkulu kakhulu. For instance, now when I was doing my masters, some of the exams that I did, I was assisted by a blind woman who typed for me. Utayitshela ngumuntu blind phama. Wa phama ku week. Yeah, so I would dictate kuye yena a type. Yo. Yeah, so I'm just saying ukuthi, without the consciousness, EUCT would not be willing. Yeah. So yabona kukhona opportunities for them ke ngoku. Yes. Yeah. Ngiyageza xa ngizathi hayi. And the university is seen as a university of choice to many students. Yeah. At least by the EUCT ba aware nge-disability, then they would assist me and this women sokola like other universities. So we were influencing, so did we for Urhulumente, because we now have a policy on a white paper on disability within government, and the government is a signatory to the UN Convention on the Rights of Persons with Disability. So it's quite an interesting environment that we find ourselves in that I would want to encourage young people to take up this challenge, and move beyond where we left. Yeah, because the groundwork has been done. It's just you need people about more energy than we have now. Bayakwazi abantu ba-disable pha UCT ba ulwile. Bayakwazi baxube kubona nje. You. So ndicela nje i-master class man nje into nje usithi nje kancinci apha kule nto ba for something to become umthetho
kubekho ipolisi ebhala ngayo iye ithini la process just nje for thina abantu singayaziyo siyabona kuyo eParliament thina sibona nje uJulius ethukisa sibone nje ubani ukuthini asiyazi into siyaziyo qha nenye ba abantu baseParliament bafumana 100,000 a month. That's what we know basivotile. But what is the process for ba end up iba ngumthetho? So kuni, what was that process kuye ku-2020 for it to get to ba you say, okay, you want to influence i-policy kahulumende. Okay. Mhlawumbe masithi ibe sensitive to people with disabilities. Okay. Then you look at which department is supposed to champion that. All right, that's one. So when you identify the department, the same climate department of social development, Okay. you go and influence that department. Wow. And then the department would do a kind of a write-up. And that thing must then be approved by cabinet. And then it would go to the portfolio committee, and then it would be gazetted, and then there will be public hearings, and then thina siyaqala ke ngoku siyangena. That is ordinary people. Okay. Because kaloku iqale phaa phezulu, you have an influencer, and that department takes it up, responsibility, and then go through inantsika. Minister must champion through a cabinet. And then after that, iyongena portfolio committee, and then gazetted, and then it's made, because alofuneke icace uba ivela kurhulumente ke ngoku. Okay. I-government gazette, and then kubekho into ekuthiwa zi-public hearing. Yeah, it's same like land. Okay. Yabona? No, ndifuna abantu bayivusizawuya ethubeni. I want us to do into ezinjalo. Ndifuna bahlali, in fact, bayazi into yokuba ngabana i-responsibility yethu bahlali xa kukho izinto ezidisturbayo okanye sifuna zenzeke. Singacingi ba ifuneka ukudicide abantu baseParliament and that's it. So ngoku as ixesha lihamba, we're going to get to into yoba yenze kanjani ngohlobo ugqibo uyenze yasimple. Uyenze yasimple ngoku. So that's what we want. Abahlali bade bayi-understand. You know, part of education is not about getting a degree or getting a metric certificate or getting this, and education is about what you make up out of that. For instance, you remember that I said I had an opportunity to go to Canada. In Canada, we were taught how to do things together. Anything that you do, sasisenza into cooperatives. Anything, whether sizakwakha masithi mhlawumbe sakwakha amatyotyombe ke kule nantsika yethu, okanye will be in the RDP houses, sizongena kuloo nto. Now xa nidibana niyi-community niplan into yoba sifuna ukwakha apha, you go municipality, you ask for the land, okanye uba you influence the masipala uba ayi-designate loo area, yabona, as a residential area, and then ke ngoku ni-influence kuzawuba khona infrastructure yonke loo nto leyo. Now xa nisakha ezi zindlu, it means anakhi nje, yabona, uyakha with the mind ethi apha siza kwakha izindlu esizaba nengxaki ye-plumbing, esizaba nengxaki ye-electricity, esizaba nengxaki yabantu abadala, esizaba nengxaki yabantwana, so we need preschools, we need education, high schools or something like that. So you think about those things as you do that, so that you keep the economy within that arrangement. Because ngoku nikhangela kwalapha kuthi noba ngubani umntu one-plumbing, ngumntana kabani ofundele
electricity, yabona, Njalo njalo. yeah, njalo njalo. So that you know ukuthi abantu abazawufumana these jobs ngaba balapha, not ngabanye kwenye indawo, yabona. So this is about how you educate yourself, and naxa usakha izindlu, you understand iplan ibihamba njani, niyayistadisha, yabona. Kuthiwa ke phaya ekhanda kwakuthiwa le nto kuthiwa zi-study groups, yabona. Okay. Yabona, for instance, masithethe ngeNikiwe ke ngoku. Sure. eNikiwe, I'm noticing into yoba i-focus yethu phaa singabahlali kuba asifuni umntu xa eswelekile angakwazi uzingcwaba, All right. yaba. Now siqokelela i-R20, ezi R20 ke they then amount to us making sure ukuthi sakwenza i-contribution lakho. So I'm questioning this approach, but I don't think this approach is helpful and is developmental. We can't wait Until abhubhe umntu. until umntu abhubhe before we can do something. We must do something before abhubhe, because xa isebhubhile, there's nothing we're going to do other than umngcwaba. Yabo? So rather, let's qokelela eza R20 and look for uSihle or whoever uba uyaphangela na, okanye uyafunda, okanye uyafunda ikhona ukutya kokwabo, yabona. Rather feed, yabona, uLuvuyo, ahambe aye esikolweni etyile, yabona, because anga-end up eliphara kodwa kokwabe besesikolweni because he's hungry. So I'm saying that's education for me, yabona. You make use of it, yabona, uyibone ba le nto ndithi education nansi ndiyayibona iyasebenza, yabona, because I'm able to apply it, yabona. You've got abantu aba highly educated, but they are no value to i-community apho bahlala khona, because bacinga education yabo, yabona, funeka bayinkonye, yabona. So it's the same thing ke namba ukuba ndandihleli ndabalibala ukusizela mna andinangalo iyaqaqamba ndine-phantom pains, yabona. I-phantom pains ke into eyenza uba uthi ngoku ingalo yam ingekho ibe ngathi ndirhawuzelelwa apha esandleni kweli cala lingekhoyo, yabona. So and ezo zinto ke zikwenza into yoba noba uyahamba ukuba i-phantom pains ke zafika, yabona, ndingakudlula ucinga uba hey, uBrahma kuphakamile na, uthena ngandibulisi, yabona, kanti zii-phantom pains, yabona. So you have to have a way of managing, those things. Okay. Yabona. Yo. So I'm just saying about for me, education is about doing something about what you have. Okay. Brahma, ndikuvile ke into yoba bakhe baninzi oosisi. Kangakhabe khona luyi-one ke Brahma ukuthi hayi ke apha sawuthubela inkomo, apha sawuthini. What happened nje apho kuloo line, kwi-love life yakho? Hey, jonga le amadikane madoda. Abambona athi matsikane. No, I finally, I had two friends ezazingabefundisi. All right. Omnye kwakuthiwa ngumfundisi uBashman, uMkhuseli Bashman. Okay. Yena ndimazela kwase-Adelaide ke. Okay. Khuseli. Wasweleka ke kodwa. May his soul rest in peace. And then enye ichomi yakhe yayingu-Otto Ntshanyana. Okay. Otto ke se-retire-shile naye userhini ngoku. So ndandi-close zizitshomi zam, yabona. So ngabo ke ababendimele uba hayi man Mike man, Okay. kanti utshate fondini. Unangaphi ngalo age bekhalaza? Hey. Andinangaphi na? I think I'm sure kwakuphaa man but before elections,
Okay, early 90s. Yeah, before Early elections. 90s, yeah. Ndiqonda hayi ndiyiboni le nto lena. Ewe banyanisile ndimdala wena. Because no brother bam abancinci babesebetshatile. Okwangoku sakhe besithi wawuna 41. Yeah. Something like that. Yeah, pa. So finally ke ndazimanya ke nentombi yakwaBhelu Okay. edubula Oh, kwabe kusengqusho. okay. Yeah. So ubulelwa Bhelu so ke ndachata naye ke. Nidibana phi bra? Umbombe Hayi esitratweni. apha eBhayi. Nidibana esitratweni, bus stop phi. Hayi ndifuna la okay. scene mina ngoba Okay. hey nango mbona wathi yela kamamele. Okay, ukhona omnye usisi wayichomi yam. Wayehlala pha ko-forums All right. kaZakhele. Wayefuna indlu. Okay. So ndandimazi ke uMedem uba uyakwazi uba kwile nto ezindlu so uzawucacisela lo sisi about this. Ndamcela kazomxelela. So I happened to sit in that session. All right. And I happened to listen indlela athetha ngayo and I got impressed. Okay. Yabona. Okay. Ndazixelela kuba I'm sure yabona. Hayi umuntu wami lo. Anduba ndiyaphazama. Hayi umuntu wami lo. Yeah. So that's ndambona apho ke. Okay. Yabona wayepresenta ethetha. And nyani ke ne profession yakhe followed that. Yabona ne business wayiqalayo. It was about engaging abantu, trying to explain to them into ethile yenza kanjani, kuhamba kanjani. Yabona, and she was good at that. Okay. Naye wabona ba hayi. Ndiyama no Bramake. Yabona noMadzikane sazama uyomorganizela kula family. Hayi safe lo. Oh safe. Nguyena mfana oyoung and impressed ngibe ufuna umuntu omnye. Nyani? Anzithetha ngabanye abantu but lo ke Engathi ibhari nje Madzikane. hayi ufuna ndothuka namba hey hayi lo mfana hayi no ndiyabathanda babini ke xa undothusile lo Hey, hayi. Mandiyeke ke. hayi uyenze entweni nalowa akabhatyazi akabhatyazi no so ngoku uchata ngelo xesha how was the marriage ibinjani? Well, we had kind of a white wedding ke sayenzela ecaweni. Okay. Yabona pha eKapa. And then senza ke ngoku i-traditional wedding. You know, and the actual sayenzela athlete, the actual dibanisa inyongo, yabona zonke izinto. Sasitshatiswa ke ngutatomncinci wam. Yabona yenza laa nto ye-tradition. And then the person wayeconducta that process yayinguProfessor Mkhondo. Usandusweleka ngoProfessor Mkhondo. So yayinguye ke ndiyazalana ke naye Professor Mkhondo. Okay. Kids from there? Well, abantwana bam bebonke bayi-4. Okay. But abakhoyo babini. Oh. Ababini basweleka. Okay. Yeah. Yo death yasithi nje lokho asilindele ibe ngabazali Yeah. yes. But ke nenkosikazi yam ke masisandusweleka. Ubutshilo this year. Yeah, this year. Yeah, ndiqonda ke ngoku kwam lo dibana naye ngokugqibela kudala uzamane ecela uxolo. Manukukhumbuza. I can see into yoba ngabana Bramake. It's March this year. Fresh kakhulu. I can see into yoba unfortunately industry ngoku sizathini kula community masitsho ne iraxa sisitsho community abantu ba-disabled. You have done well for yona. Zinkulu into zenzileyo. I even believe into yoba i-university ibisanokucelebrate yak-honorisha phayana. Tell us about that, Lwanda.
benhletyelwe uba ngabana ibikhe yakuhonorisha, I think UCT. Is it UCT? Engicinga baphela abantu abanolwimi. Hayi. Matsikani nguwe luhlebayo ngo. No, Pi UCT, that lady, the Professor Nandambe Naye, is still there, and I'm still helping their students. Abenza masters zabo. Kulona wawuyena e-UK kanye Yeah, e-UK ne? yeah, Sure. I'm still helping. We are Sandy involved and Anguku. Yabona, he calls on my wisdom. Okay. So Okay. there's one student nangoku usubmitile i-thesis yakhe ngoku so student. So I'm still involved ke e-UCT. So yeah, between yena nenkosikazi yam, they cooked something because ke xa uzawuhonorishwa e-UCT, yeah, it goes to the Senate or Ngelani Council. There must be a stronger motivation. So because of the work that I did at UCT with the master's program and the role that I played, so UCT honored me in 2002, I think, with a doctorate. Hey. So but it's kind of pleases the soul. All of a sudden, go to Dr. Tony. So funeka siyeke nothi Bramike. So yeah, it was a quite an emotional occasion for me. I can imagine. You know, because sonke, like it was Kaiser Motaung, myself, and another guy. Wow. He is a very highly educated person. I think we're about 4 or something. Abantu babe-honorishwa ngoku. Ku-2022 okanye 02? Yo, 2022 ne? hayi man. 2022. 2022. Yes. 2022. Kaloku age semkile Bramike, funeka simasincedisa. Andisavuyi man ngaloo nto into bangabana because iyandothusa le nto uyenzileyo phaa e-UCT bangabana ayisuyinto encinci, into enkulu. And for them to do it ukhona, it's something enkulu. You know, it's something enkulu. Andiyazi ke noba mhlawumbi ubangwa e-Adelaide okanye ubangwa apha eBhayi, hayi ngoba seBhayi, Bramike waseBhayi, okanye sithi Eastern Cape. Well, I don't know, but ke mna I try to show up kuloo ndawo ndikuyo. All right. Yeah, I tried to show up. For instance, Nikiwe, I tried to do whatever little I can do. Yeah, man. So that abantu can benefit. Okay. Yeah, man. Abantu can benefit. I mean, baninzi abantu ba recognizeayo because of the role they played in my life. Yeah, man. Key to those people, Umfundisi Molive. Yeah, man. So that's why I'm indebted to that family. Yeah, man. And then the next person, you know, who would count. Yeah, man. He also was there. Enye into ndandiyitsho mina nonyana wakhe. Okay. Although wasweleka kumthunzi. So yeah, there are people man that apha ebomini uqonda hey ukuba yengenguye. Yeah man. Mhlambi ubukhounti why sort of also gutata who was able to guide and at your level. Yeah man, wayekwazi uzihlisa lingane nawe. Uncokole njengomntu ongathi intanga yakho. Hayi no. I think nathi asizuyiphosa opportunity yokuthi there's a foundation ekhoyo which is uPhikelela Foundation kumentorisha boys. I don't know yet by yintoni esinoyenza pha,
but andifuni sipho sayibona noba next year ukwehla sesikuDisember ngoku. I know. I would assist xa ndikwazi. No, hayi nam nathi sizofuna into ezingekhoyo. And into nice ke I think mandizithethelele. We are not always looking for izinto ezingekho practical. Yeah. So if umuntu knowledge sifuna lonto. Umuntu athi hayi man I-process yalento it. That's something. That can be worth millions by just nje cherish into ba I-process yalento ihamba ngolu hlobo. You know? Mhlawumbe bengingayithathela intweni mina kwi-program yethu akho nomuntu oyi-one o-disabled omentorshwayo. Ngoku nje masengicokole nawe ndajonga this month funeke ndiphinde ndijonge uba do we have umuntu young oyi-boy o-disabled in our program? Yebo? So xa ekhona ngoku indawana yakuzo nokuthini nantoni sinayo uBramike for ubuza kuye, or should I say udoctor. You know, talking about that, Mananje, we had in Nansiki provincial office up in Monte, which was before I took over leadership at TPSA. You head office here to be Monte, Oxford Street. Okay. It was run by a white guy, Nayo Kubazekile. He's a social worker by profession, this guy. Mike Naikamala. Okay. So I took over from him, Mike. So prior we had funding in one of these, I think it would be Sweden or something, if I am not mistaken. They were funding for babies like disability, but Dollywood. Dollywood. Yeah. Okay. Like, but they were working on as cameras and okay, from the production film. Yeah, yes, yeah, create. Kangba ndiyafuna ukhona enye intwana yayi coordinator londo. Sizafuna umbuzo ba abafana babesenza lanto baphele laphi. Sikhona. Bramike thina xana sisazana nomuntu disabled si community one mos. Asikhutshelwa ngaphandle. And especially if sawuncedisa apha. Because I-advantage sensitizer kwizinto ze-access. Yabona i-accessibility is key kwi-disability. Yabona ba umuntu obakakwazi, for instance, ngoku besiye eMonti kulo mngcwabo. Ndiye kuwo. Ukhona omnye umfana wase Gauteng bendinaye pha. Naye ndandinaye phakathi DPSA. So uthi kum, hey Mike, sisenza laa nto yokuqala uyojikela ngasemva uyongena ngasemva xa une-wheelchair kunawungena apha efront because kwizi-steps. Oh man. So I think it's those things, the consciousness uba you know xa ukho umuntu okhubazekileyo uzamane ekukhumbuza uba hey le into yabona le into yenziwa ngolu hlobo. Yeah. Nendlu yam ne andinayo indawo kunongena kuyo, but I think ngapha licala ngapha kungangeneka. But njemba ngoku kunje xa kumane ukurenovatwa funeke ilungiswe lonto because we've got guests. Ungakhangela because ngoku i-technology is quite advanced. Akuneed to create ufune into lento isamente ngabakho into esukekayo uyayibeka nje and then uphinde design kwa wena uphinde uyibeke kakhona ilungiselele lonto i-wheelchair xa ifuna ungena. No, so ngoku silapho ngoku. And naxa uthetha nomuntu oblind for instance akuthethi uhamba. Okay. Because kaloku uzawucimba uselapha ecangkwakhe akakuboni mos ubumkile. Funeka umxelele uba ndihamba ke ngoku. Oh man, no. Uba umenze uba abe conscious uba uyahamba. So it's those sensitivities yabona that you need to know ba abanye mhlambi une speech impairment yabona akwazi uthetha kahle. It's a question yokuba ufocus xa umamele thetha yabona because mos uzawuthetha in such a way ngathi amagama uyawatya yabona but subalekiswa yi voice layer
mamela the words that come out of that voice. Yabo. So uyazisayikha ke ngokuba okay, because lando it's the refusal. Lento mani yabelungu uba they didn't want even to start knowing about black people. Yabo. So they shut up. Yabo. So ikwenza ke ngoba ngaba appreciate abantu abamnyama. Yabona ba hey uzawuba okanye yabona okanye uzawungcolisa yabona yonke lanto yabona sidityaniswa nokungcolisa nokuba nongcola yabona yonke lanto abelungu into abangazifuniyo ukuthi yabona ukuyibona mos nawe kwezi ndawo sihlala kuzo bona fana senze ngoku besinqaba unkosikazi kukho abantu bahlala pha ngaphandle avulele inantsika akhuphe ikhula bag avulele ibhuthi benenze ikapha umsebenzi yes avulele umusic yonke la nto le yabona neighbors zethu ngabelungu bazawuthi yabona ke idaki la nto besithetha man. So it's about shutting up from understanding nathi mos sinazo izinto esingazifuniyo ngabo yabona maybe nathi we do the same, we shut down as whites yabona vele bakhathe out yabona. So it's about the attitude nakwi-disability ke you must remove the attitude because yiyo le iba yi-barrier for you to understand i-disability and appreciate it iphinde ibe yi-barrier nakulo mntu to understand because sekubona uba umfuni yo hayi ngoku I think hey from September uzotsho ngoku sibe exposed kakhulu as a foundation as well because kukho i-young men's parliament. Okay. Ekugqibeleni bebengakho kwi-plans, I'll be honest. Ne? So we had 6 schools in mind. Yabo? So xana ndisiya kwamasipala ndiyobaxelela nje ndiye phaa kukho phayana Mabhuti Dano. Yeah, Mabhuti is aware. Yes, so athi kum Nxiki ukhe waya eDwesi ekhanyisa emneke abantu benantsika abablind phaa. Hey ingqondo yami hayibo abablind hey yayibona la shutting up hey Tani guess what ba excited kukho incwadi yami so aba bantu le young men's parliament bazofunda incwadi yami bonke hey kwathiwa phayana they're so excited they took my book basebenzisa i-gadgets zabo izinto printa ngendlela yabo bayenza for uba mayibe hey I was so impressed ba tyhini kukho umntu oblind ofunda incwadi yami. Can you imagine? And ngoku ziyafakwa naku-audio mosento banvisa andisakhumenza kanjani but ndandizothukile ndava nantsi this thing ifunda incwadi yami so it's a software ethile so iyenze yabanantsika so they participated kwi-young men's parliament be-blind benjalo so yayiva ngoku that was September and that ngoku siyadibana nabantu we've had ii-guest ezininzi and ngoku siyaqalisa nami xa ndicinga ngoba ngabana hey if they come here sawushuta phi yabo funeka sibe phi to shoot so nathi for i-production sicinga nezo nto eziba ngabana sabaphi uhamba ngantoni uhamba nge-wheelchair uthini na so siyabulela into yoba nam ndiyavuya wena livuya uba because ngoku this thing is about giving opportunity to those disabled people and uyayibona machine mose into yabona ubungayazi ba incwadi yakhe nako ufundwa ngeaudio yabona wena ubucimba umuntu ufuneka ayifunde incwadi yakhe ayijongile yabona so i-sensitivity le ndithetha ngayo ke livuyo leyo you know which is quite important yabona but befika bathi ifonti yakho incinci bhuti incinci le fonti incinci so but ke sinazo izinto kodwa but hey incinci le fonti yakho wena uyithatha for granted ba man i-right yabona ngoku uyaxelela uba hayi incinci le fonti yakho and ngoku ndothuka uba ekhanyisa not wonke umntu akaboni abanye baboni abanye babona kufuphi abanye babona ntontoni yabo so ndothuka nezo zinto ezo you know at one point ayithetha uba because udisabled uyayazi disability it's not equal to ukuyazi okay
I remember I was running a workshop yabantu abakhubazekileyo eLimpopo. Okay. Then abantu abakhubazekileyo they were saying no, makunganantsika we must not wait for a sign language interpreter. Yabona kuthiwa abanye abangekho deaf. So hayi ke kucaba ke abantu physically disabled ababacingela abanye kwathini kuyacomplainwa ke ngalento. Unfortunately kwahamba umbane. Okay. Kwaba mnyama. Okay. Yabona? Aba banganantsika Abababonayo. Abangaboniyo aba-affect ngokulento abangaboniyo abayi-affect. Abazi noba kumnyama noba kutheni bona. Yabona? Ku-right yabona. So aba babonayo bathi kaloku sinawusebenzela emnyameni yabona kumnyama ku-dark apha yabona. Zathi ezi zi-blind. Hayi ke sizawusebenza thina ningabe nihlala. So I'm just saying ukuthi it's not equal to kuyazi disability. You must also open yourself up to learning. Yabona? Ube interested. Le ndlela nawe u-interested ngayo. Uthe umabhuti othetha nawe waba interested akwathi hayi yabona ndizokwazi ukwenza loo nto masibayeke mani ngoku bazasilibazisa le nto yethu seyiphambili. You open yourself up to learning. Yabona ngoku akwazi uyi-appreciate. No, ndiyavuya kakhulu. Hey, yazi to think into yoba ngabana bencimba abantu abakwi-community bazawuvana bacingelane. Kanti thini seyifana mhlawumbe as a black person sicinzelane. It's the same thing. Yabona? I mean ilento bendithetha ngayo nalo ntana useKapa isi-student. Yabona? Sithetha kanye ngaloo nto ba ngoku umntu xa ethetha umntu o-deaf xa ethetha uthetha nge-deafness uthetha kwi-angle yakhe akafuni ukufaka ezinye. Yabona? Same no blind. Funthetha nge-blindness. Akayingenanga uhamba nge-wheelchair yena. Same no mental disability. So uthetha ngaloo nto asifuni uyi-embracer. So Disabled People South Africa was created or formed because we wanted to embrace i-disability yonke into ye-disability. Singabe sithetha ngaba sibayeke aba. Yabona? But abantu mos ubaswayed. It's like xa uyindoda you think less about umuntu ongumama xa usenza into. Yabona ba ungaqokelela ngokapha. Yabona sibayi-4 ngokapha amadododo. So asibe sibe sensitive ba hayi man ngathi sibaninzi ngokamadoda masongeza abantu bangomama okanye what's the breakdown because already bona baninzi ngaphezulu nathi but kwi-representation ngabo abancinci kunathi sithi abaninzi. So it's those sensitivities that we must continue to have. Naxa sithetha in emitshatweni yethu yabona siyathanda umama wabekela emva kanti those are backbones the family. Umuntu ongumama uyabona nje xa ungekho ungena yabona singahlala nje inyanga xa ungena apha uqombe ngathi umuntu ongumama because kune-signs nje ezikuxelelayo yabona. So I'm saying ukuthi we must continue to be sensitive around some of these things and some of the people. Ne-languages ngokunjalo yabona sinjalo yabona ba ukuba umuntu akathethi isiXhosa sithi hayi akakathethi. Akathethe simve uMatsikane. Yeah, so I think for me it's those things that I've been exposed to. Okay, because i-disability ndibe exposed kuyo kakhulu eNantsikeni eCalifornia. Because there was a group of students there, and they yabona the way basebeyazi they use even sexy words,
yabona like abantu gay and lesbian guys and yabona i-language yabo yabona uphansi wandiluza njengancingoku ndizama ukucinga uba hey i-disability andikwazi ngoyidibanisa nomntu ogay kanti umntu angadisable phela aphinde be-gay ebona ingqondo yam banga ndingumntu adungisa sekuhlaleni nyhani Yes. ngoku ndizoqumba asikwazi udibanisa bangabana Yeah. naku umntu ugay but udisable yeah. why ingazuba njalo So yeah, I'm just saying ukuthi ke you know some of these things they go into the situation where even nabantu abagay discriminate, you know, and not take them seriously. For instance, social development, there was this boy wayengixela into ma uzelwe enayo i-penis, I think, okay. you know, eyindoda. But the other features zezomuntu ongumama phako. So as bekhula iba pronounce le strong kuye, yabo. So abazali ke ngoku bavela nje ba decide uba hayi intombazana lezo cut ipenis, yabo. Yo bazenzela abazali Yeah, without giving him the opportunity to choose. yo Aziboneni ba kaloku nguye mos either intombazana okanye oyindoda, uyabona? So nguye makachoose ba choose ape kwezindini yeyiphi le strong apha kum, yabona? As a result that boy was very bitter ngabazali bakhe ba why didn't they not wait for me so that ndizoba sezingqondweni ndizoyazi ke ngoba this is what is me. yo Yeah. So it's some of those things that social Department of Social Development I was. asithi umuntu osekhala for instead umuntu lapha eSouth Africa I'm South African. Social development. I was a DDG pa. hey uyazi bangamana engqondweni from- davela ndayisayi America Yeah. lemithethayo From DPSA, ndiye ndahamba ndo sokuqala i Department of Women, Children and People with Disabilities. Yayise presidency. So safumana ke chance ke yo influence policy and everything. Going to New York. Yeah, man, every year I would be in New York. Yeah, man. hey prome kuhambile To yo influence proceedings pie and the position as South Africa with regards to disability. Yeah, man. So it was quite an interesting and a challenging time for me. Yeah, man. So then ke ngoku after uZuma eyekile after uZuma engenile ne I think then wachinja disability ne children and women kuthi mayisuke iye Department of Social Development. yo So was it good or bad loo nto decision it's so difficult kahulumende because everything kahulumende it's about the attitude of the civil servants. If your attitude as civil servants is not right, and is not developmental and is not committed, akho nto izawulunga noba iphi loo nto Alright. ixhomekeka kwaba bantu Bazawufika aqeshiweyo benze. kurhulumente uba mama-implement. Yabo. So so ke ndawusebenza ndasuka ke ngoku epresidency ndawusebenza social development. You know, I have enjoyed upward mobility on my side because of disability. yeah Because it opens up the opportunities for me. Because ngoku, the time soka ka DPSA,
I moved from DPSA to become a Deputy Director General in the presidency. Yabo? You. Ndafika social development, I think about something like 6 months before ndihambe, before ndiretire, because I was already over 65. Basahlela abanye eParliament kodwa no over 65. Yeah. So we are exit ke xa u-65. So 6 months before I was 65, I was acting as a DG, a social development. I'm just saying, for me, it's because of advocacy by people with disabilities to open up opportunities for people with disabilities. And they open up those opportunities. And my role was to take advantage of that opportunity. Yeah. And that's what I did. So ayikho nje into engakhange ndikwazi uyenza ndikwazi uyifumana, yabona. Whether you talk about a university, you know, I get respected by professors at university, yabona. And I within inansika indaba yasekuhlaleni, yabona. I'm also wanting to plow back, yabona, as much as I can. Sikhona uPhikelela Foundation sihamba nawe. Sihamba nawe. Look, andisavuyi man. So that's how I happen also to meet Unyameka. Unyameka also I met through my wife. Okay. Okay. And then at that stage, he was going through mental challenges. Yeah, man. So, sure. No. Eyona nto ndiyithandayo today. Lento ke naye ethe uput mic. There's a reason esithi uput mic. Ayincome kakhulu. And ngoku kuthi okokuqala le episode ndine picture bra Mike, one yomntana o disabled somewhere or young. Ozawubona ba yini Thixo lo tata ebe disabled, but he's been everywhere in the world. Kwikona zonke ngapha nangapha through into ye disability and was develop. So isikolo sibalekile as well. Okwesibini yiyo uba ngabana sesivuya thina for ba uPhikelela Foundation uzawubona ba udlala ntoni phayana, sizawuqhubha sizokulibazisa bose imgili iminyaka akhona ulinde ba sakwenza no bra Mike in the next 5 years. In the next 5 months, as 5 years, sithetha ngexeshana. So into endiyibonayo ngiba inobe necessary abazali funeke bafumane workshops man. Abazali babantwana aba-disabled, because kwalana ubuyithetha uba umzali avela decide ngomntana ba uzawuvela amenze bachoose uba makabe yintombazana, you know. Laa nto got me thinking ba kusekho ne-challenge uba abazali bayayazi na how to treat abantwana with disability, you know. So there's so much excited, ndiyabulela kakhulu mangale episode kakhulu invise kamandi. On that note, I think sizawubulela and siyavuya usiphe ixesha. Hayi nami sengiqonda uba uMadzikane ungathi udikiwe ndimi. Asoze. So siyabulela kakhulu ininzi, and that if there's also ezinye izinto we'll even go to Cape Town xa useKapa sizawubona senze njani, but awuzunqaba apha. Intloko yami ivele ndiye ndatyhileka ngento buzishera. Zi-important into uzithethileyo apha ezithatha for granted thina because uyahamba nje awoyanga, you know. So nabantu abukeleyo nabo sinento ba xa bebona bazawubona different, bazawuba sensitive. It's quite an exciting time esiphila kulo ngoku. Yabona kukho ne-IA, yabona uvela nje uxelela ikhompyutha into ma I've got this problem, ifuna ntoni.
bavele nje bakunike inantsika i-direction yabo. Okay. Yeah, so it's quite an exciting time, except Was in the IA? eh? Was in AI? Artificial intelligence. AI, yeah. Yay. So no, I think on that note, siyabulela kakhulu for anyone obukele uphikelela podcast. I know you are inspired. I know ufumene something. Don't forget to subscribe and like. And this is not the last time uzambona udoctor. Hey, Dr. Mike, nigga because bayazi. But ungudoc. So thank you. Xa wenze lando iye isiwe nas Home Affairs. Ijikwe kwi-ID yakho xa No. xa i-honored or abayisi pha. No, kaloku andithi Home Affairs kubhalwe igama lakho mos. Yes. Home Affairs akubikho i-title? Kubhalwe igama lakho. Oh, kutheni ndicima mna uza Home Affairs abakhona uma ungudoctor, unguprofessor, ungutintini. Kaloku andithi some of these things unikwe certificate for so. Okay. Proof, yeah. So odoc bayasingcolela ayikho phe Home Affairs. So perhaps Mr. and Mrs. ezawunansika. Yeah. Oh, hey, no. Thanks kakhulu. I think it's a wrap.